fail. Ba, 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 ba. No, jak to mówią w Hollywoodzie, światła, kamera, ratujemy wszystkie auta. Ja jestem Niklaus, a to jest gra, która na YouTubie bardzo się podobała. Mi się bardzo dobrze grało. Czyli Roadside Assistance, czyli po naszemu symulator pomocy drogowej. Jeżeli by ktoś chciał ją kupić, zapraszam na G2A. Nie wiem ile ona tam kosztuje, ale pewnie mało. Dobra, musimy sobie zrobić dalej. Wykonujemy pracę w Niemcach, tak zwanych. Dobra, tu się dzieje życia cud, moi drodzy. Dobra, mamy już dużo tych. Dużo... O. Kurde, jak to się robiło? Ej, zapomniałem jak to się wysyłało! Jak to się wysyłało te auta? Dobra, jadą. A, prawym, okej. Ja już, wiecie, ja już oszalałem. Teraz musimy wyrobić normę. 200% normy. Kurde, wszyscy są zajęci. Jej, ja nie wyrobię. Ej, przecież tu jest wolny ten, nie? Tu jest wolny ten. Tu jest wolny ten. Jezu. To normalnie idzie w takim tempie. Ja tylu pracowników nie mam, żeby normę wyrobić. Patrzcie jak oni dzwonią. Oni ogupli. Oni ogupli. Materdejo. Do roboty. Czemu wy nie jedziecie do roboty, jak robota jest na miejscu? Jo, to dupca. Nie wyrobimy się, nie ma bata, nie ma bata. Nie wyrobię. Za późno. Za późno. Jedź, jedź. Jedź, pomoco moja. Ten tu jest bezrobotny. Alarmy wyją jak w X-komie, no dosłownie. Gorzej. Gorzej. Jedź tu, jedź tu. To jest coś strasznego. Ale może się uda. Może się coś uda. Jezu, ile roboty. Nie mogę. Oni nie ogarniają. Ja im muszę chyba premię zapłacić, czy coś takiego, bo to jest tragedio, co się tu dzieje. To jest tragedio. Oni jak mróweczki się uwijają. Wszyscy zarobieni, wszyscy zarobieni. Panie, jedź pan. Donate'a im dać. Ja. Oni nie chcą donate'ów, oni chcą regularną pensję. A mnie na to nie stać. Mnie na to nie stać. Ej, ty nie masz roboty, jedź tam. Dobra, no ile zrobię, tyle zrobię. Trudno, całego świata nie zbawię. Całego niemieckiego świata. A chciałbym, ale nie umiem. Jedź pan tam. Tam się silnik dymi. Nikt nie staje na czerwonym, no coś strasznego. Boże, Boże. Jedźcie. Czemu ty tam nie jedziesz? Ja pierdzielę. To jest jakaś masakra. Z silnika się unosi czarny dym. Ten z zagubionych? Nie no, nie wyrabiam. Nie wyrabiam! 200% normy. Ja pierdzielę. Zaraz się skończy dzień. Ten naprawił. Ten naprawił, to ty jedź tu. Dobra robota, za późno. Ja walę. Nie mogę. To jest jakiś szał dzikich pał. Dokładnie, diesel musi kopcić. Jedźcie. Ty tam. Silnik dymi, czacha dymi. O, koniec miesiąca.
Ile gwiazdek? 2 na 3 to jeszcze nie jest źle. To jest nawet trochę dobrze. Dobra, ej, dalej nie mam 5000. Kurde. Ej, abyśmy spróbowali teraz na regionie północnym porobić. I potem już pójdziemy do akcji, że tak powiem. Jadymy. No tylko tu powinno być spoko, bo tu mam tylko jedną tą. Jedną, no. Jedną bazę. A powinni mnie oszczędzać, teoretycznie. Ale nie wiem. Dobra, na razie po leku. Resztę trzeba niestety wykupiać. Dobra, ty pojedziesz następny. Jedź, cyganie. Silnik nagle przestał działać. Tragedio. Ci się wyrabiają. Ci się lekko wyrabiają. Dobra, ty śmigaj tu. A ty pojedziesz tu. A ty tu. Dobra, jesteśmy jeszcze nie w połowie. A damy sobie na przyspieszone w sumie, bo to szkoda czasu. Samochód czeka na lawetę. No ja nie mam lawety. Sorry. Ty tutaj. Ty tutaj. Ale się dzieje. Ale się dzieje. Ty tutaj. Ty tutaj. Ty tutaj. Kurde, czuję się szefem. Całe Niemcy uratuję. Wybawię... Wszystkich Niemców wybawię od zgryzoty. Autowej. Aucianej. Oni już... Te moje robociarze to oni już nie wyrabiają. Tam laweta. Ja nie mam lawety. Niestety nie mogę wam pomóc. Jestem koniem. Dobra, to już zaraz koniec szychty. I po sprawie. Dobra, tyś już zrobił. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Może będą 3 gwiazdki nawet. Dobra, ty jeszcze tu i zaraz koniec. Koniec miesiąca. Listopad, region północny. Jaką żeśmy normę wyrobili? Yeah! 3 gwiazdki. Łosy, jebłem w mikrofon, ale się wystraszyłem. Dobra, mamy 5000, idziemy na misję. Bądź rozsądny na drodze. Już się nie mogę doczekać. Dobra. I się zaczęło. Moi drodzy, karuzela... Karuzela szaleństwa. Karuzela szaleństwa. Ta pani, oje, co mi się stanęło? Marii Sejek. Zauważyłam, że zapaliła się lampka ostrzegawcza. Wskazówka temperatury tyż podskoczyła. O, chciałabym być wciąż na Ibizie. Lol, wód. Just give me one night in Ibiza. Jak to śpiewali. Dobra. Co ona jeszcze raz gadała? Zapaliła się lampka ostrzegawcza. Dobra, pokażcie te auto. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czekajcie, jak to się sprawdzało? Silnik. Sprawdź poziom. Poziom płynu do chodnicy 0. Dobra. Jeden problem znaleziony. Płynu możemy dolać. Sprawdź akumulator. Akumulator dobry. Cewka sprawna. Olej jest. Hamulcowy płyn jest. Głowica rozdzielcza sprawna.
Alternator sprawny. Płyn do wspomagania pompa sprawna. Tu akumulator, rozrusznik. Zapłon działa sprawnie. Chłodnica przecieka. A! Jeszcze została jedna tylko rzecz. Jedna tylko rzecz i mistrz, fachowiec Niklaus, pas klinowy w normie. Silnik zaskoczył. Wszystkich. Nie działa. Przykra sprawa generalnie. Przykra sprawa, moi drodzy. Dobra, tutaj wszystko. To co to mogłoby być jeszcze innego? Może w środku coś. Dobra. Spróbujemy tak. Co to jest? Ej, co to się tu pokazuje? Że czegoś... Nie ma paliwa? Paliwa nie ma, czy o co tu chodzi? Ja nie czaję. To jest paliwo, nie? A to jest co? Olej? No to olej... Przecież był niby dobrze. Czekajcie. Temperatura coś jest nie ten. Olej i temperatura. Światła działają, kierunkowskazy działają. No to bierzemy auto i odjeżdżamy. No, olej i temperatura. Ale z temperaturą to ja nie wiem, co ja im mam poradzić. Mógłbym wziąć na lewarek, go postawić. Podnieść. To jest kapiąca stosierka. Ej, no ty... Ło! Ło, moi drodzy. Te auto to ja bym chyba złomował. Ja bym złomował. Patrzcie, co tu się dzieje. Kiepsko działa. Łoje. Na żyletki go, dokładnie. To jest chyba po aucie. O! No i jest! I wszystko zrobione. To tamta jest. Że się dymi, to jeszcze nie jest problem. Co za dzień! Dziękuję! Niklaus uratował świat! Czemu za 2 gwiazdki ino, a nie za 3? Ej, cele dodatkowe 2 na 2. O co im chodzi, że mi nie dali 3 gwiazdki? Co za curwy. Dobra, to tyle. Niklaus naprawił, uratował świat. Kończę materiał na tubę. Dziękuję za uwagę. Oczywiście można zostawić łapkę w górę. Zapraszam, zachęcam. Tyle.